oni adofo se wo abrochiri se wo Ghana mo ani na ho sabri wo abrochiri fo titiri kura no ho hia me pa nti mu video ene ye de bai na we de nyame adoma obi de ne ho ababa afode obi de ne sika nyina wo bra abrochiri nyina ahwe oba a wo hu ne da won ro ne panchi da wo hu ne nufu kura se ti sei sase ho ne koyie se nkoyie wono wonim ho hwe kura won tese da ebi ne tokura won che da hu da say video a wode manini say eye social media so no koyi no wode manini say ono ane nakedness enya wo hu da nenso e ka wa bono more than billions a che say wa fa ho de oba ne kura nya akwa bloche nyina nenso mumie enko he ba bi esi ye na we nu aya blochefo no titiri munsua senia akoya ye a wanya problem yi na munni so menka say wo de wonti sa wo ma me ne kopema wo papa ne kopema oboa unia enko he story no na wakasa obehebe wie no se uguso a woye bia obejai atena ho adwen ho din edamase da biye be share biu da biye be share biu me ko Germany kwame wa homa no so hello pacho kwame kwame Germany ninka me pacho mi hu ababa wa ya fe no Benita Sante Accra, Kasoa. Ana menene be ya danfo. Yebi enkomo kakra na mede asem to na mi. Enti obejitum na me yese mepese menene ma no me papa be kasa. To ma menene papa na ma me kasa yi. Ona mede to papa na ma menene se nani de o ba no ho na me pese me ware no. Papa na ma me na so me kasa yi o mu jitum. Na me yese me pese me maami ene me bushan fonso ba be kun ba be me pe nti o mo koy ya kan bibia mani si ana o mo jitum na me yese o mo prepare our no we share date no on December 25th last 2 years 2022 enti bosumi bia na me dika ko so mo panto to ne ma bia na me de ko si girl no so bia ade bia de ya ware no ho bia me diska ko tinyame ya adoma December 25th ne so aware ne ba so me papa busuafo oba na busuafo me ma me busuafo e ya wari wie ya chi na me start say me yankrata asem say ba ya oba na bitu da kan nchen wo Germany ana me de to me bla ba ko anim e na Isaac edubo an ya Isaac ne ni na ne free kote de duako o kuma fa ana okọ fi ho okọ hu oba no ne ma me ne papa ya na se ye bibia na ne mo kan se ye no so me diska koi koma oba no me ye bibia ne birth set bibia nkata bia ye bi tu kwan bia me ma ne ye ana me bra no eja ho no ta ko back to UK na beginning na me ne nyina na wo je ne me ya me yere wa ha ne ma wa ha ana bibinti one ne yere nya problem no free them men no ko UK the time o ko hu oba ne je no wo UK so returning back to UK ana osa ko Ghana bi mu osa ko share oba no okwen na se me bi wo ho a ya ye dru ba bi nti o so tape na fortunately na dey on the birth set na problem bi wo so nti me yese me ya ma no me nya ma me bi wo birth and death o kuma se mo ye but ma me no e yare serious nti ma me no be wi na ono ane dey on ma me yese obeko obi wa aka ono aya ma nti ye tama me bra na sha call the second one and o yese yen start document no na me so to ti bibia ni a omoye na oba na fa mu aka kire me when we no sa call back to UK that was the third time o sa call Ghana o ko shia oba na ma me na butia phone no and o ka kire me say document obeye na otimede ama oba na ba komi ase no which is Germany no oni opportunity bia o no opportunity wa na pe obeye ama na ko UK no opi UK ba Germany o kan no ma nyinachi ma nyamaden se bia menen be twin bibia because na me hwe se de o kan ebe bo ame a nti me mane cheche mu kakra na me am sa fa eche na me pe hwe mu na chese process na wo ya ma oba no de akọ UK no na wo de ba Germany no e mo ame me koye hu investigation de na nya de be bo ame
ana wɔn so wan kan kyerɛ me sɛ ade na wɔyɛ ama ɔbaa no ɛne wo bi ya aware on krata so na wɔde akɔ UK no timi me kɔ hwehwɛ mu no na me kɔ buta ɔbaa no na ɔbaa no bɛka bi kyerɛ me sɛ enema ne bi wɔ ha wɔyɛ a ɔno wɔyɛ bi na me sɛ what kind of document is that nti on cheche me mu na kyerɛ sɛ ɛyɛ care na wɔde fu Ghana ɛkɔ UK no ɛno bi na wɔyɛ ama no yɛwɔ main applicant ɛna yɛwɔ dependent nti menim de ɔde ne yɛ main ɛna menim de ɔde ne yɛ dependent nti sɛ na ɔyɛ ama ɔbaa na yɛ dependent adeɛ no so sɛ wɔn yɛ a ɛwɔ sɛ bi ware ɔbaa no wɔn krataa so nti na wɔsɛ mekɔ hwehwɛm na mehu nipa ɔne ne yɛ awareɛ no mede tɔ papa ne ɔmaame anim sɛ mepɛ sɛ me ne bɛrima na ɔne ne yɛ awareɛ no ɛwɔ nkrataa so bɛkasa ɔmo tɔ maame ne bɛrima ne nkasa ɛdeɛ na mekɔ busa ne ho ɛyɛ nkrataa kɛkɛ na me so okay mate na me busa ɔbaa no sɛ onim obi wɔ UK hɔ wɔte daabi onim obiara ana me ya mekɔpɛ mabrewa bi na mabrewa no sɛ ɔde ɔmmra ebeduru ɔbɛboa no na watumi aba beduru Germany ha sɛ me mama brewa no ne busuafo no ne maame ne papa kasae ɛni 3 days na again sa bɛka tell me sɛ mabrewa no dan no wɔmpɛ na ɔno a ne papa danfo ɛyere wɔ UK hɔ no Coventry ɔbɛma ne baabi atena na me so okay fine na me yɛ sɛ ɔmo maame ne maame no so UK hɔ na wɔkɔsi no so nkasa maame ne sɛ daabi na afi me hu sɛ bibi kɔto a entwa yi tiga ne kodu UK no me papa danfo na ekosia na efe Mr. Okon e wo airport ofre me video call me hu papa no so okosia oba no ana okoja ne kwan na okodu Coventry ho mama afi duru ho no me hu sɛ oba no ba bia o ka so okoso no akwai different place de bia one be ma net ne kasa mete be ma voice ofi ho boy ni din the Raymond Kisi our Coventry that man no koso no so no stand your friend ana me ka jense me pese woni boy ne boy na woni ne tifie ne be kasa because na enema bi koso ofi na me ne nyon ho ka akonto ne nyina ye omu bi oba ne be ma tifie a bi bi ati ni si ababa wane se o ma me ne boy ne nkata ne o ma me ne nkasa tena na me se how te bibia ni woni ne mi ne nkam dia me pese me ne be kasa also ma me ne nkasa ana de bia so me yiri kasa wo phone so a on video call a me hu se boy ni wo fie ho o se boy ni fie ho bi ana me say how enti me no ma me anim ne papa de ne ma me se ablante ne nya ayi panyin bi small boy bi no oba ne kwa chen no na me say da bi menti na me bia se timi yedi ma me ne ka tente ne nya botre o timi ma ne ba enkwa ware na won san fa ne koma ba ma fofo mama ne tente ne tete nyina ne te then ne kodu UK February 9th and o return Ghana September 25th mama me ne din komo na me hu so ba na sesa de bia me ne video call a me hu oba no so 2 years ni na te se nhwehwemu a me ye nyina ne se oba na fefro na on pese me hu oba na nyam oba na maware no no ene be ma fofa akwa nyim wo UK ho no ana odi nyinsa na ba Ghana ana wa ba be ho na sa asam ni nyina de ho no no kom senya da to papa no ma me ani to ni hia misika kom senya na wo se ra no hia no we TikTok wan kan no kure ana aga tam sa Kasoa TikTok e o Kasoa na bi Kasoa na ote na me se wo hia ne he wo hia ne he Kasoa TikTok a tina mi busa ne ye na wo ti Germany Ghana for ma bebrebe ofri Ghana na koi Ghana for ma bebrebe Mr. Wo TikTok na you there me pa so ye be ye nam for mi busa me say TikTok na wo there ba try sa na wo ne da me pa so there na yesu ayehu no na yedo no ni pada seni awu no na wo yesu ngwala hu na badolo ni pada seni awu no na doro ni wiase ayehu no ba hu ne da na ye no ho ade sap ade hu ne da TikTok wana mobile study Kasoa TikTok hu ne da hu TikTok so na we sia no
ti afi na nkomodidie no ekọ nanim wo de na se na ya de ho ade akodu UK no Epacho there were me hu no ye nkoma be 4 months e wo telephone so tina 4 months why convinced say erana we share na TikTok no take Kasoa wo Ghana ha no wo do no me busa na o ru ato yam say bosumi nan komo na mabon telephone so no ti wo do no no so do ampa na broche na opako Epacho ni de ni nyina agina ono anebo menim die na hu na wo so do na obaye ne ho ade die na hu ya koso nim no da unsia na da ne sama akora ma wo da yemu da Kasoa no tie ti die na ade do no Epacho anytime ya me friend na me ene ni gun komo me so me na ye video call time bia anopa ene se wa so kete wo kan wate wo video call mu ena obaji usika wate wo ka wo video call mu anamboa da bi se me a me pese me hu da bi o me pese me hu de oye time bia ra me ne video call utumi buse busuafo se rua no oni obi na wo ho oni obi sese ho obi nsada no so ubuse me pacha me busa na ma me share na I think that 2 days for papa na me ne ma me ne papa kasa ti bosumi bia na brand say wo Ghana ha so for kom to ladies bosumi bia na brand say kama me hu ne for na me brand 1,000 and I increase to call 1,500 no so beba so me pacha say if no so beba so na I phone baba so every month they na me the 5,000 and echo sir until you have 5,000 out of UCA oba to nchepe Ghana ni ba wa brecho to nchepe ono hustle muhunu o sha se call Sunday school ma gu asoro dem ho wa hunu TikTok u tia 5,000 oba hu ne da ti 5,000 eba to aso na say moyere no mteko amoma akohoma mompesa kwa bontem tia no bam somewhere match you want 5,000 utia dodo say oh my Dawson because me were receipt ni na wo me ha tibia wo se wo pese obai wo hu no obaye ne ho ade e chese ni nyina mu wa ma obi na ejina ma ho mpa trying till you make kiss the bride kwa ameye no makasa eja wa fa no sa na wo de ne kwa brochire wo ti Germany oko UK bema wo ti Germany oko UK obe kwa hu ni sunsum da ne saman da na wari ni wie ya no ase broker so de ne kwa UK country a woni so Epacho UK ni de enye me na me de decision me dae me bra na me ma me ko fie wo Isaac Adubwan no one de ko ya uye de hu se wonyem me no mo kan se me mpena so me pacho se uye de hu se wonyem me pacho UK on de bia me ne video call eti o se san na me hu ye na was na anim akodi na chi na chi abedi na anim oh na anim ne ba bia se san sa wa ka se me pacho wo busa Bernice what was up then say nyense san ne de tama na me ne video call no ebi wo ho a o dware a me ne kasa oyi bibia me ne video call ti me behu to akoko wo be wo se na fo ayekese na wo busa no me busa no yeah me start hu no e wo no nufu na me hu ye se nufu ma ye ti ye de nufu na e kire se wonyem ana o ka kire me se obu ni nsa to obu ni nsa ne nufu mu yedu na me okay fine na wo he video mu awu so bi nufu mu yedu mu be kumi o me say STG ni bi me say wo telephone e dey bi na he video kwa awu so ba nufu mu yedu e kwa wait mama say ababa wa me hu no me ne video call pa nti wo se tan nyina me hu ti ne nufu mu yedu kra obehu bibia me hu enti ya wo pampa na
Mepacho say. Oh. Mepacho for now there Oba Ghana September 25th no. Ano no one ebusuafo ni bi. Omo ben na be frɛ me ka kyem Oba ne dey 7 months means in the bag Ghana. Ti ori aye hwan. Na so you ko na me ne na ko. Na me ne na ko. Ori ahwan na anyem no. Mepacho mentimi ehun ni pon ne nyem le but Oba ni free Ghana eko UK ni na bibie no kyerete wonyem. Me de airport pictures omo na busuafo ne maame ne papa mu na ko ja ne kwan no esende wohwe a nanim ene de onyem no UK ne de okodu UK na nyinse ne start se e nti Wabo ka say me suspect so nyem no Raymond Kisi no ona me suspect no Wabo ka say me paso me kai 16,944 euro chese unti ano down phone na ekura no no di gina airport so na di twa picture no phone na so me pon na me de command no me say na unti ano kurada me paso da bi o ka we da me paso da bi who ne woda na obi ati ano ma za no 16,944 euro. Eba Ghana scheme was say More than 2.7 billion. If you send o phone na we actually o te phone ne kwa no TV no so no. If you send na dey chese sika no. Because 2 years. Now budget. Time I send this kind of man. Also budget. Yes, September, yeah, September 17th. Was the last time I send this man send this man in him. Dey twatwa on ni din komo ye da ben. And to kwani ba ya obedru Ghana no. Time me yes me friend bia me person me friend video call because na person me hu a. Na wono so hu say me person me hu na phone nti. O de to kwahia me say ba ya wono me video call no. Nti de bia no, me try say me ne be kasa. No de to kwa na ba. Me papa mu nyina ba mu so mba be siasi asem no. But o ye na dwen say enya de obeti asem ya kan asem. Benis online so. Chiano. Kwame. Mama. Wife online so Chiano. Oh, him a good afternoon. Fine afternoon. Kwame otewo. Me pa so matene me o no Dia da wakoma so no me pese wo a wo kacha Benis. Me pa so de metimi aka cha na ne se me mpe problem. Ana me mpe so me ya de bia e de wo yenye beba. Me nya me sika ene me phone eno ano no. Kenska no so chere no. Me pa so say Kenska no chere Benis. The can is 16,944. So on Giirl, can you now find a council? Maybe a mobile money. Or no, that's not empty. I'm back in Tama. Our Ghana Commercial Bank. Me Ghana Commercial Bank. Me a transfer man, which is 55,000, 57. But man, 2,400 pounds. On account from UK. I have all the receipts. Benis. Oima. Ada de na ma ho. Obi nunu amoto mana. Na o se twetwe say. Me pacho asam no me say. Ade. Kama kwa me obebi no me nya sure say if you say you no kura ba wi ase no wa chi say say ni bi snapping. We hu bi pen. Kwame wasumo. Mama, me say me will receipt o. Me yi na no e. Me doesn't lie. Papa, Ghana Commercial Bank. Me nya so say Ghana Commercial Bank go make control. Say my transfer man abla me nye. No who receipt. Benis. Kwame unim no. Auntie na me pacho ai. Oye odie ya. Beba. Odaruma mebe scan so na Kwame ya odie. Ami kunu ati say ya wari ni ndise mu. Let us say oye mi kunu. Okay, na ye no krese
bemei wahu TikTok wadi wa ho fe no do achi wano kasa achi abeye ho ade wanya ho adwen pa se wo se me yiri tu kwan ba brochire ba bia wadi ko eye UK wo se ho mpo wo ko no o ma 30,000 Ghana cedis na akodu ho ade wate ne se wode bosume nso nyinsan efri UK abagana penis enokre me pacho onsem mo kan no me se bi anim na me won tiro mu de se how da hoso me tina tiro ya padar ma yeteo me pacho yo me pacho TikTok bi na kan ya no krense TikTok na yesiaye no na ofa madamfo se ofa madamfo na me see you inti sasa no sia me no na me to University of Ghana but na me ma me edi me du kai to kwan akọ UK na ye school na me dey ko inti me hu na me kan wa so ma so me say no me wo fie me ni aso me UK ya me dey ko so inti me jai school yi ka me so inti ko mo bi no so na ni je me ho na sa obeka so be ware na mo be kan ho German so me say don't me die me nya da bia me dey because of kasa no crampo no dot no me say ni si aye dem inti no me UK na ka me pese me ko instead di muana ayonkofa ni si ayonkofa na beda na time na tune en mo say be ware me instead no so de me ka tan say me ka tell me mama na de mam be kan be bia ni me ma waso ate instead de mama ni jama aban so da me share no TikTok o de aware sam o ham ana mama sister mama share no mama ni kasa en no ne mama kasa na family mu kasa say oni mi mama di nkomo ne mama kasa mi mama fe na asem mi mama mi di nkomo na che mama se o be so ware me na mi si ko UK no kwa no eni mo bi wo ho den ti na mi ko UK na mama so da bi me di aha na asem me pese mi tu kwan because Ghana is a university oboko school we na juma sam ni ade ti pese mi tu kwan to de me ko a me di school na eku e no so da be ya mi enko di esika na o ware me a o ba be fam ya ko kan ho Germany me if it say no crime me na menti ase that because me dey school at all and I me dey go UK my me be area aka IELTS metro inti me try me IELTS me ko UK na Germany so do bom na ma me say da bi o yo ba na chese udu wa ho fa chi say ma ho me ho efe me ma do breba no me ware na one ti ase be do ba bi no na o paware ni bi kra wunya inti no be ya ma yen fa ye ni hwe bre ya wa bai and na me ma me so de me dom na me si fa ne say your class ma me ti me tie inti emuna ha say our no hihye ene be mai ba ye na no kasa de o say ai o be ware me no o di VIP o di kete VIP be ni enu e de nebusuafo be ba kete ni ade inti me de o kan na so ba onya ware pa de ba nya ware pa ye ti me dem se me kwa ware pa inti na ye say ware na se na ye say ware na se na no one na mama frame me o say on ti ase ma no ware ne ba na ne ware ne ba na kira na obi ne me picture actually no na me bo ne ba no so inti no so ko be ye nsem bebre ni mama bru mi ya ma chese ehun nsem bebre wo mwan inti afedie e sha ase no ode 3,000 e bi kan ba ye say so de odom ne mi ame ko jewelry shop nko hwe ringa me pe na me nko to inti eno ni sika de buy o this 3,000 buy ya chi no na o ka che me say le juma sam o mo pam na juma mu inti e say wo fie inti no wo say na me say ani o mo tro bi aware na anya mirikatuo ni no me ntanta ma ware inti say o mo tro bi na be ya yen twan na say nya me bua na wa juma no sa ye ye bi mu a na wo benya sika do na do me no so da bi da ni wo na baby of me say wa ji 5,000 to this one ni aba na no dey me di hono inti no yen sa na nko to niema ni bi e na me see you e ye start say to niema no anti na o de first kan ba ye wie ye no wa fa sika bi amabiom na me wa start to niema yi wa to kawa first one ago dey start to niema yi sika yi mabi no say osra mi a me ne ma me nkasa so me ma ne mo na besia na me ma me bo na besia ne ye wa wie na ta me ni na di adwuma mu no pe sa fa na adwuma mu bie mu a obetue sika na mai na me kache ma pe na ma so da bi nya he me ba pani no o kwa aware a me ntimi hye se o be kwa na wukunu ni sika na bi e ba aware tantan bi ya
into also person and I'm deciding also 20,000 na mam say 20,000 na on what the sika be ebeba or the one na be no into 20,000 no kwati no on what kwadi maame ho so kopedi okodi 2,000 so the so no maame ho say me say that time na me talking to me fa go talking to until na dey chi no maame friend before so stay oni mu say na the ban is 2,000 na maame into me say ni sika ma na back and odi dia bro tie chire mini na echi ankasa na yesa ni sika ma no ye ya wa we ne hihye ni na wiye ye be edu say wa we ne be ba so no and na ne maame ne frɛ say after the bana pana chowa say wo mra into person obahye bebi am ti no hese menya scammer so bana be hu manim no wo say menya azan dia and e be pene anti na me mi tuka akohia ne maame no kata me obi to bit na me di omba afie me di video bi class ene so me ya chowa anti na maame ne bedu ye fie ha no obu kotojo pa ya chowo su yi bu kotojo pa cho because anti na nyama maame ne di me fair ni abura maame ne di me fair maame na maame ho to me da me sia kwa me o mama ni bumi dia anopo no bo me dia ewia amajon pe mama wale me ba me ni se chance na me da wale no enti obedu ye fia obu kotoju pa ya so opa ya cho de ode ye me bia ye fa ne bo ne nche no e na ye jai bibia na wale ne ba so anti na ye jai me UK e hye mi kunu se ma wale wi wale fam ya ko Germany no 1 year aba ye ntehye enti na mama se kwa me na wonye serious dia mami ya ni no mi sika mami ya so me ban ko entu ne kwan e no si ya nchan ne bra bi wo UK ya fe no edubu ahe no obeba Ghana no so oba me running account oba pe oba be ye bibia mami de me akọ Germany na me SEU e na mami ma edi kan 50,000 so me phantom account na me running account no anti na me running account no me running account no sa afi de first no ka se odika e wo ma oba me 10 million say me need stop money no we jai on many sika biom bo so me so ko yi sika na ma me de ama auto account nim bi na ya me de ma wo sa o de me sa ebu chepe on na ni sika pra biom enti o wa na ne bra ne bai na ne bra ne say o ba first one kampo no koye e no sa ba second one biom so ba second one no koye no e no say wasa na connection bi mo friend bi kunu na nkata say we na connection bi na enya Germany UK into no 8,000 pounds e ma mbeti ase dia e ma no scan dia Benis ni nyina mu ko UK na me bo ma me kata ne say Benis ni nyina mu nyame ya wadom ma uko UK ye gichu mu nso se ni ma me pray so one pray so e kire mu ware se oba ni okuno onyem me pato me nyi mantuna Didn't you free UK as Abagana? Then see a medal, then say free UK Abagana me say. Go do UK no, until a medical Abagana bako. Then say Abagana no. Me kunu catch me say. Me go do UK no connection na ye be no. Me ma Ghana, me any connection na me run over Germany. First one ya chemo, second one yi. Until I never papa di my dance here. Make me the papa number mom was friend. The papa na friend no say o hima also would do Francis and pa. Ghana no so na connection am na best konkunu o UK. And I see you Martina me ba Ghana. Until na me see UK aba Ghana ni na ne papa no et me send video call me papa ne kata video call. Papa na nya akola o papa wodi e ko be 70 years. Only no hu obi onye mo behunu. Me bedru Ghana until na me kunu enemy nyantokwa abebra finally me say o ma me do Ghana you say me ma me akasa nye connection me for me ko e mo ne the connection man bi number my say connection man be 70,000 iti yen for yesi kanye mra ana ma me say ankwase adwuma ndi onye say what that am so me mra Ghana ni enya connection na me ma je me ne bedu wie a wo so ma me na ta e ka 1.1 billion na ogbo achi no also make 70,000 some member wo Germany dia wonye after the no kwame blackmail me e di me naked pictures me ni video kwase na me ni mu da say me ni me kuru kasa ana pokopụ manyumre me di dia original video call me jari a original video call me pada original video call no na me ni mu da say na me kuru e record me na me ni mu so screenshot me antina mi jira jali mi jari mi hu afuro ni na say mi kuru ni screenshot me pictures
or the better name in the American, the limit say mama Germany now, or the me pictures, me naked videos never go TikTok. I'm penny a partner. That might mean ya who do me pictures in my bow TikTok. I'm down it for seeing your TikTok. Naked video for police station. Naked video. Me naked pictures until I'm evidence now on my phone. So me the best I know I'm wanted. Oh, black men, let me say me just me my just and for me I'm brand was Germany. Yeah, what bread. And yeah, me pictures now or the back of TikTok. TikTok for somebody my dance say, oh, but not Mr. Munyiviso. Oh, I mean naked pictures, naked videos now. Or the back of what I'm saying. Benis. UK wine channel now. And so now UK, me papa adamfo. And I'm papa's friend no say. Me ba UK, you know be our UK. And also na yire me ma wo UK. It's me ko suom, nti omo na me ko tena ye. Nipa na your friend say. Nanti na me pacho me do. Nipa na say. Cause ukro ba umpna bidin. Ti na me bu say nipa na wo so te ne nche. UK so de obi eti o. Nipa na your friend say. Me pacho nipa na ono de to me so say. Wine channel na wote. Your friend nipa na say. Me pacho nka me pese me chire mu kakra ho. Oh, Benny, send you see kan wasem de. Nipa me musa. Nipa na one ne ti wo UK no your friend is saying. Nipa na me ne ti wo UK ni me papa da. Your friend is saying. I think it's and me yire and me ba. Oba na one ne ti. Anti na me pacho na me ni ama me no. And me ma bi enu. Mesi na oni oba ena na ete. Me pa try. Be ma na oka na asem ne ma me ba boy. Wodi eno no. Anti na me hwe no me try say. Anti na nka to so kwa say me mpena no a. Me na me friend kunu video call. Say de bia video call yi. Ana ye video call na me de me try ne say. Oh me ye am ne say. Ana ye chiche ni po ye de me mpena bi chiche no. Ana bikunu ne kata no na bikunu ne friend na mikunu se mani fi yen na bete Obama no anti na me na me se video call ana me ma onu ni di nkomo me say wodi eno no me fa to anya me bi bia no Daniel so wonyam ana odi free obai anti na me tinya say no me video me free airport me be tia me ma me be tia me wo airport the video mu twa ni na wa che me na me nyama no, Bessie said, now me no kasa wonyam. Antina, let's try for Honda. Come about him say. Oh, not command from back now, back up. Yes, what about yes, what about part of me? No, Antina. Now, the part of the time say, I don't know who's telling him, not seeing you to my Antina. Bravo. Na ke yetu video call mu so obi enufu assistant onyem antena video call mu itu onyem antena me se me video am fi airport ebe se na me nyema antena when you kaka when you see who abehu se na me nyema antena obehu na antena to banga yi krampo me na papa no ata video call 2 times itu na me nyema papa na ehunu se me nyem I read about the boy. I said, don't be out. I said, you have to be now. 2 years in yet to be able to be. I was said, me did not shame. I did phone is you or them hot stress. Kwame, and I'm a bushing for some in them. There 2 years in don't be coming, Mamma. Kwame, to meet me, Akasa. Oh, yes, one you more. Me patron, me busas and met me, Akasa. I yet you. Dio. Asabni nyina no and be a powerful and throw me wo audio recording and na all ka say na emesere no me wo audio recording video recording ika me dia asem na wo say through maybe na first can maybe mpan kosi a me wo receipt ni nyina wa it me nim baby a all ka say free say month bi esoin me ma mre ni sika wow. Don't be transrosa. I don't Antina. Me say, Pami, other one.
na kwa me wa je woni woni ti me wo ware test na na me phone me me ya send o ti am pa number wo ba na wo pa na ko to ware me den si na wo ka say pitin mre na wo me na wo pa madamfo no na tika wo send ma mi na wo keep receipt be pom na aje ba na wo tiri mu ti na wo fa ta kwan no so say wo be keep receipt me me ya no me patro de tie say onim se me wo Germany aboche ne wo no utani sika bia ya ma receipt te sika na ko ye sika na anko ya ma receipt because of evidence meet me enko ye sika ma na ya ma receipt na o be frame ka tell me say won san ke sika na ma ko office wo say o bua o ka tell me sisa be wu na wo se wo je wo sika no ane sa wo yira wa ye ne ho ade e onyem wo betumi ama me adanse bia de ya sifam kan ne say boy no kwatana ne nchen wo UK no dia ne kodi 7 months wo UK so ne family na na tie ya na me ne kasa boy ye fe ni Raymond Kiti ben ma woni ne ya ware ye woni ne ko UK me wona number waje ni wona address mumusa no se me ma nsoma obi amana nko fie ho me ma obi ko fie ho no me je fa nyem no wo UK e pa to me he boy ne di na me da mamo me say den na chesa onyem na ko the papa on my phone me pastor boy ni di Mohammed Abdullah Rahim ono so ko na o yele nenyem me pastor ni say na so me wo ho pictures wa ha na fa send me ma say me send pictures na mra no be ma number anytime because you know naked pictures fa send the so me famla me send pictures ni na ma fa send me First send me was 0248017 51. First send me na me 0248017 517. Me mama kwa send o high. Production mo send ne high. Ti uhu sa wonyem no hwe na fu na na di say. Me pacho to ani gejia. Kese Mohammed no ne kwotwitwa brɛ me pacho da bi me kese mozu na one ne ya ware ko ye no me ma obi ko ho me ne boy ne chat nyina wo me phone so boy ne se onim da se one ge ne ya ware on krata so ne na ko UK na ge ne ya oba ware fo o man kan tere no me bla no ko Ghana I say du boy no ko ye document ne ma no so any girl ne call you catch boy ne say ne wo pass ne no Isaac am ne tikote ne da ko no me me de me bla no ko catch boy ne say ne wo pass ne girl no na me ni mama na hu so your ba ware for me wo chat ni no me phone so nya wo ye no ne ho ye me sere document ni bebebe ku me laptop so and ne ho ye me wonwa anti na me pa evidence so wo na o se me nyim no pa so fa evidence ni mbra because me who say family ne say money na plaza me samasa me wo receipt me wo pictures everything ma friend video call kwa den what ofu say wo bo me ya no say wo di ya no be kumi ya nka me wude da Benis why Africa dey Benis say na say there Benis o say me dey bi ya Benis ida so be me kin pictures no and I say obesuma ti na wo do kwa me pa Benis now do kwame na office otukwan which is which ati na nya kwantuo da say ka kwantuo kwa na wo do mama nka me ma me wo ho mama wo do kwame eka kwantuo kwa dia me say wo do kwame ko ta na chi wo do kwame oni obi o ta na chi a ebi so ko Germany 3000 ko na muwa no Benis Bray kwa won da o why be gratitude tieme o da TikTok so no hu ene Ghana so ni wiase ayeden o send this ka o be wari wo se busumi bia 5000 busumi bia 5000 nyamia ma wari na bam ti wo ko UK ni mo asunim ni mo asuwom ti se wo ko UK kwa na dwen ye ne kesre ne se ne yire won pna de na wo se wo ye owu da o on camera da o on tuwa no da o
phone so komo ti se ne yam kwa hyesew ahyese no se obi twia Benizia na wo so ye number na me fa pictures na fa so na na da I na da me screen so no me pa to yo me dey send 517 na chacho enya oda antina e madu do say na ke meja ho say ya kwantu opa papodu UK ni na ati woni me fu se me won pina wo UK in ti se me ni pina wo UK ifu me ho nti o me dia na ba ma na dia ye ne se ane na German antina ba Ghana tie wo worry wo ya kwantu okra watwa troche nipa wo de wo ya paper no se woni kunu dia na ba mo watwa satro no nipa na me ni tu kwan ka na me ni mu no da ko tem se ye ko du UK ho all kan no se ni bra na ko ka che boy ne say me wo fast nantina omo tika se na ba wo ko UK yantina me se tika se na ba wo Debio se ba ma no Benis obi a memene onya adwene se wono wa ko ni TikTok achi ensoma abusiafo be me de ne ma me kan ye nyina wontie no wo so odo wa bo hu kan ye ho ade wa tawo achi se oyira me hu no da enko UK ti se na dwimpo aye ne ntanta sa ne yire won pna die na wo so ye ma bibia mu na ho fan ma no enti ko ta UK woni mpra bia ho antina you can impre bia ho me pa ani ana da bi obi a wo say na me mpra ni wo UK no antina wo UK fine na o na me ti Coventry street by na me re Coventry efa he pote Elden asorba na ko UK na ko antina ma kwa sorry da ma nya juma dance na dem ma ware no antina ansam de wona Benis why adio yenka no kre why bi Benis tie dia ma ko ton suo wo shop antina video call na so na nya sa na mo de sha se Benis ni ma nya juma da anya sa na mo de sha se antina so no wo da anxiety no so matia kan so me huni ti video call kwa ni the only means no di hu obo bi na ehiye aware no obo bi sia se aye wadi boni ata ma ni amwa me be sia tu 20,000 na wanchia musika mamo anti na chia be tu mene sa anti efi se wo shia no be ba se sika se na be di wo Benis this se na wo hey so me swan the 1,000 but me swan the way until let me send receipt in the pipe pe kwa mamo fani nyina ka ho send receipt in the pipe pe me be ha na fu no anu hia me na fu no me ka say nyin no picture na ba na nya mai o de ba me confirm ya ma why me for the direct number no Benis me pa so me so me dey say me dey picture for the send me na send na me ni video call ni na record me na o dey blackmail me no me say me send me out say na da ma worry for the papa woni timu ya mama tie say be man dey o si ogina na segu sa wonyem na wawia wo ho abaga na ebe wo enso wo evidence nyina ti say ono nkan hwe na wa ma ba ma fufura kan hwe a ogini sika mama me ta so metinya ka san ba ko me nyem boy ne your pastor didn't put that friend one city family be am ma pa me hey we are massive I'm telling you because me first can tell also my dojo kwante twaso and recording me taking me pictures na se na Raymond Chisan why Raymond Chisan obeda de ne nkwa so Chisan eduru wa no so to ntwe ska na obi hu kwan me de ne beta so Raymond Chisan na me anti na di no odi anu no
na rawo tumi catch a man say one city kronya now so she awa wa ye ho ade say yire be ma foforo de ho aka onu so ye obi bi ebenya Antina enu nti na me catch mini one city camera because Antina obi amfa oda obi amfa oda Antina me nya ne bonu da me nya ne bonu da woni na woni mini na woni mini na me tell me baby ayi young girl make it to 25 years woni mini na me tell me baby what's wa ha so person ka bibi ka krache ma me bra wani mai Antina me da se nya kwanya ade ama me Benis ma hai o ma me frame me de to manim the last Sunday of September which is 2023 the last Sunday of September 2023 2:30 p.m. Send a banner son fan to manim say our arena on the kwame ayen on worry bear no na bear man ho Germany no unkwa ne unkwa china ade ache so a wonkọ okay so ma me bo amane o ka kire ma me pa se ben aso na o kan ye si ye me ba cho nya botre o ma me nya na be ka sa ama no o ma me number o he betimi afre no wale to manim awia no me You have just 1 minute remaining. Last Sunday of September 2023 ah fe na ne benya afe na wale na ba na wale na wie 25th December 2022 awale na wale na wie abeja wale no Kasoa me ha ka 30 million ese nipa ni papa ne sewa muta machi e me bi no hia ye nkran wo fie ya wale na wie ba so me nkron e na ma me ne to manim o ba fra o ma me ye fra ni misa no so betimi asa me pa so enya no fra ma enya me se won kwankra kai Germany na o kwacha na e kasa ma me Benis shebibi ye me pa so Benis shebibi ye Benis shebibi ye enya kwala elem dia smart ma me so bisi na o ya fa ma me ne misa no so fast asem no to mani mu Benis tigeti na oba Ghana meba also ma me akon prima wa ye ne ma so na obo mi dia o ma me se wo nko Germany ne meba Benis what boka over 1.something billion akodu UK tigeti na oba Ghana me pa so me kunu ti na ba Ghana kunu de so to Germany Antina mama me fa ni papa number ma o ni papa na be try yen me ene ma me say Australia o ban our intie so me the pa me ma dan the pa me ti wona connection na mommy me ti ba Germany okay jina so ukunu no de jina so me kunu no pase na be wala na me mpani bi no ntin na se no no awai onu abiro na anjo so begu mani mase me kunu no pase na be wala na me mpani bi no ntin na se no no awai onu abiro na anjo so begu mani mase me bre papa o papa kwasi ampani o papa na wo na wawu no kwasi ampani no ono no nyemme nti ono na me ne besa wu papa besa wu biom na o maame na waye sa chacha no nso no de na daase o kwasi ya wo ba una ba beje ma wo so menyam menyi se no wo ba beje ma wo menyam ma o papa nti wo ni Doris kwasi ampani wo busia fon kwasi afo no mo anu nsuo se enwa no mo ba beje ma wo why we jimi papa sa menyam wo da wo se wo yakwasi a wo wani ntada wo jimi no kwasi enti na kwasi afo aje wo sika edi sa menyam ma wo papa kwasi ampani na wawu no why me ni wanu mu bi ni o funchi Francis wo yakwasi ampani ma me why me ni wanu me egu wanu wo yakwasi apa ma me wo be post me nude pictures na me say wo post da afi na wo post fi why me wanu bi wasisi ya wo post the pictures ese ne bi ma obi ma ne post ade o je se de fi me se no o videos am wo kwa wo yem be she wo kwasi ya o videos no screen record na o to chop ya e bi wo kwa wo me na wo ko te na ka say hey kashem na me record o je se de na me be nse wuntia o fi no ko te fon no ko te time me so be post bi wo bo wo da me no mienu ye da form de da me say review Francis say ne wo nyam me all the way the black me if you don't send me my money I'll post on pictures who feel what a time also me post with you it's post me na me post with you but see I'm paying me
o twe ne kwata utimi yi kwata kwata no na ka se mu me pesa ade no eni na videos wo no am so record o fo bodam papa donko na me be ka be ne wo obe ware me wo fi obe ware me yo na scale de mam yaye se chop money bo so nya so dia wo me no na wo je say 2000 the 1000 say what I say so oba me be fi na bibi inti no aware na so aware ni egu no na we de nya eka bi ya eka ben hwe o ware me o ware me how hard you be 247 wo so wo ho ma no na o show che no show say me ne ka why me kun na kwase na me wala nam me mpani bi mu no ntino ho ase no no why onu abro na aju so begu mani mase bere papa o papa kwase ampani o papa na wo na wawu no kwase ampani no onu no nyemme nti onu na me ne besa wu papa besa wu biom na o maame na waye sa chacha no nso no de na daase o kwase ya wo ba una ba beje ma wo so menyam menyi sen wo ba Benes Antina una oyewe Antina me pato me chacho Erua kama ma send screenshot am Antina me wo ho ahomati 2 o'clock this time o better me audio e mi mia e say di antwa enkumi ma me nkumi papa o kan di na papa tem say ti papa jimi se papa kwasia me ma ni mu nyansa nka wa pa me ma be ma mi hu ne da Antina ya wa ya me o wi na bi ni de ana mi de no wa say bi no de tane tane nkrofo Antina me sorry preocupe eni matemo odi matema wie ye sa ate me say me naked pictures no odi akoto TikTok na lecture me da na lecture me say me question Antina me ka de me ka ye no ebufuo ma me ka sa Tina ne maame ne papa o maka Antina odi maame ne papa atam Antina se wa confirm audio num say be ma na wo mpani biom no ti wa odo ni mo mpe no ana meboa audio we are okay na say audio se wo ka cho bi se be ma na wo mpani biom no kwasia no ti anya shekra no be wadi ni sikada oya kwasia Antina den say me ka ta me say oni me kun na obi ko police station ejo oya kwasia kuma obi Antina there be antisa Antina o tie no a obeka say kubeji debi se meni anya o kasa no meni anya o kasa no me kan ya react na do no here na me react ya no Antina so obi fumo kuma ya fumdwa na ne mami achacha ne mami ona mo obeji aware ma o no o sa achacha no ya achacha mpa onye nipa Antina o ya me mami yo se wo so pe be ma ne sike bia wa bo ho bia onka wo hwe wo jinti kwame also wo jini sika 2.something billion on your evidence or the infoni bia cheme asa wafu no so kakra minim say naturally sana wa boso tie dia minim picture wudi nkan de ma no eni a kire me chese minim picture kra obese o pa wudi ma no eni a kire cause the odi cheme de wafu na peja kakra minim say no wa boso tie dia why you winning mean to be in front of social media me your back where you wo ti wonyem wiase nyina ni adanse e wo Kasoa ene baby a wo Coventry o nyina ni adanse se wonyem ye Antina obi ani madanse me papa ye video call ono kata bro na mu kam na video call pe na umpeni bio e kwase nti umpeni bio Antina atete no do Antina only etete abema we atete tintina me a simple question no me also ne ma me say umpeni bio yes or no Antina me pa Sunday ya ne papa be pray me busa ne papa kwase ade me say umpeni bio very simple question Antina enu se me say dan na heyo umpeni bio kwase umpeni dia wa no
Auntie na wodi matamudu. Ukuru di wate wan chese sese no kwasia mpani ne maame ho sa chacha ne papa sama e obewu. Entia wo so ye bi. Oba ya tete wo so ye bi. Se bema no aka bi che wo so ye bi. Auntie na me evidence slow. Me see, yamfa no se ne wo kan ye no kra wa ka bi a kire. Ti oba e wo so ka bi kire no. Kwasia wo maame ho sa chacha wo papa awuo wa no suo se nwa ati na obi ade no maame papa emi ti we na we se me ka se me se me maame dawu cha ofa ni sika ma me maame dawu me maame kwa Benis maame jinipo a yenya ntwa tie me yenya ntwa yenya ntua be men ohun da onu nsiada onso umpo se yereda e ma ne mmon kwase aka wuti na emeka no bibia yeye bia no eda yanim e ma ne mmon kas obiti manim adua nya no obewu ya so ne dech enu akwa wan manya chance anka ene no wa ha ba ne ba ma ho asem ne yentokwa ya Benis emma ba ma no emmon kwase aka ni sika bia obedi unche fana de ma no uti ne me wudi o ma me wo bi se ne wo kan na ma me de okwa broche fa ba ma ni sika ma no na fefa ne nsakoma no Benis umpe bibio odo ni mi o na dia ko sumi na antina sikuwa kwa so wo me chia tebe ka no wo me kama na antina sika bia me di wo awa we ni sika na sika ben pa na wo what do so de ne ka 16,000 euro bema antina me de ne ka na me oba me be sia na so me die bank bi oh so busa na sika na bo so no wa so me yere na wo di to dia ne di na antina we try me pa na hey unim Francis maba no so Hello mama Francis maba no so wo mabi ato ame twe waja wo mabi ankwara ne su hamadwene wo maso me wie wo ne benesa meba wo so wo de fa no to nche me se wo mana waja wo mo no am su ha be twe me wie wo meba wo so me aya det mi akasa me akasa o ma de me come out o ba wa me no try me o ma Francis say o ma kwanta wo me ma ko TikTok ni na mi su da mama ba ko meti akasa ni ankoi me pa cho mama me ba no wo ye ba ko pe ya akohwe no be si ya akohwe no me pa cho mama me nkasa on se one neglect no ya akohwe no me pa cho na entram se mama me pa cho mama wo de mi anyi esika ni nwe me si mi wi ameba no so o se fa so a wode o ka no kire no me pa cho de me wo ka ne se ma standing receipt me ma Derek se si ya kire no o so pese o hu so 5,000 Ghana cedis in the chop money me the medical catch ro me sese me sanka misika mu pia mu kukuru mu fie nko mu fi se bia me di agro wa so be ti mi fie o ta Francis shimifie kupe Francis kwa no kasa you ya what am I doing time me catch ro mu and I mean it so me sanka misika na me no ba hwere me ba Mini uni mutiwa tia mwanku kwame woni bia kwame beli sedoka beli smami de chomanim abosome nkron kwasi ade twatwo 2023 same mo man yeste beli si wampel abo tu sika gu wampel onwale ena me se maamele mo amane maame so abo amane enura ade chin no ka kire mkwasi ada no 2023 September ending last Sunday of the month me bo amane maame se beli so onware ti mameli se maame kasa be wakwa brochire odon mi hu se wo hosa ti se wo pesa wo de ho na wo ko wanim yie e wo abrabo mu a de metumi ahwe asisie enya de papa nyame kura se wo sisi wo nyonko ma onye kese
ti sa wo pesa wo ko anim na wonyini cha fa be ma ne sika ma no ene wiase ade dia na menka ma benis umpe no tie umpe no nya de so ani je ne ho sa antina ya udie Yaudi. And I was young so someone. Daughters of Glorious Jesus, our home. Me Pentamo, Benis, Cash. Fenisi Kamano. Benis. Benis. Fenisi Kamano. Wate? Fenisi Kamano nenya wasumdwe. Wote ne meka no? Enkwan de. Ema niema nkiti bi meye osi akwan wo obra nim. Wote ne meka no? Fani ompena Fenisi Kamano. Why? Enya nto a yentua. Oyima wote? Mesrewa. Usumbo chain sa 2.5 billion no. One wo papa no wabusuafo wo a wonim se wo obi a wodo no nya wo mpe no ene o montena se amamre kwan so momfa ne nsankoma na neka ni sika bi a wagege fana de ma no bene sote and move on antina mpato yo na le pato antina me tutu ma de dem na wo so ye meka bi a kire no utie mi wi a meba no so ujitum Ujitum so de sika be ma no anti ampacho mate me da se afei kwame na woni oba kasa na wo record na degem ene nkrosefo na yesa de no woni oba wo fra ne yere e kasa na onim na record ni video de ade chechem kwa mani ewu misi mani ewu to yere ade gem ne ba so na otwitwa na sa no tumante na ngasa be me bia na ne ati bia nyasa na na mo se ne mre misi mo se ne mre me mahu misi mahu masani aba na mse wo yere na otwitwa na de gem no ho ana wo circulate etia pante na ache me ma unkasa sani ya kache benis no under no circumstance ana wo obi kasa also we recording the video na de jam oba ni nim se ni kunu ne ti se wayi ne ho no no kasa na secretly wo so recording na some temptia na wo spread it etiamra mama nkancho etiamra pa de metimi aka no ene se pictures ni bi wo ha Ghana naked pictures no on one send mama enti I was say wo no yire ntam nya problem I wo send ko ah missing miss who send him me no so posi me ne no chat that's all my phone so me delete miss ayede na o se wo posti ono na eka sa de ne bamu a opeso de ho ne bamu a metimi a kire ma adwen kakra wo ho no ma ohini me say one name called Selina Jan get na nkasa onim se phone na meto ma no me track phone no meto phone wo ha no mo Germany ya ana me de phone ne bre no me ka kire no enne me saka phone na enye ma me yi a kire no no ne yem be hye no me de phone ne call ye no enye ma bebe wo no I ba ko so social media naked pictures no o ma me so no mo I send ya no ma wo ba bia me ni mo bia no e UK that be no ma naked picture bi o di ma me bia me picture wo mu bia ye UK enu ye video call what recording me who is that here o se me recording me say oyini uti audio na uti kwame dia odia send me nyina woni no di nkomo na wa recording naked sometimes you say daye ebi oho asa wayi ne ho ebi oho a ne body senkwa ne bonase nyina gu ho adenchi na wasa wo yesa adenchi na wasa wo yesa ya me picture wo mu bia ye video call misi wani mu ho na de make media go misi wani mu tesoro ho square ana wo tem ana wo me be ye kire wo mama
fa kwacha ne mame fa na fa kwacha ne mame pampali fuacho mama me pa me fuase mambal so mame hwe fa kwacha ne mame wanim na da ho mame wa kangu mic ni oba na to so on wanim na da ho UK video kwa na me ne ye na oyire wo tell mame dia na wuyi kan catch na oban dia na wuyi wa bo naked why na bo naked Benis ena oban na ye dey on the oteso kete kwani ti na so panifo so obi fumu kuma ho fam nwa wo go panifo anim that's why am so apache na panifo kan asema na ti na ne panifo metimi akasa pache ho wie o pache ho wie a kwame anti na mu akasa ewrane se waje atum tie oso waje atum pictures na mani mu ni nyina ye UK video call tie mi sisi ano say ye hu ni naked wo ba bia hu ni e be hold responsible me pa to metimi so akasa tie mi ye din osi waje atum me so na busuan fo sika ne mrel kwame onsa be ka usika onsa ebe ka usika Benis da Benis ebe ka sika no Ben plus iPhone oh jawasem na onso na degam ha wo hwe no video no so na so for camera Kwame small agents sir Kwame Argentina well from so why you dey own party na nne palifo acha Argentina was from so why you dey tia na ye kan o ma ferry Kwame tie me Benis to anutum Benis my agents sir wo betua Kwame me pa so me tie o me wo so oba wo so yire no na woni ne kasa na ono wo record na dagem wo ye bema Argentina so yesa anu di atina no ka dia tie me anu di atina no ka wo be so gitum no pacho but we see can so dia wo everybody so tie dia me ka no malafo aye video one now said the buy woman me ahwe woman me agi atum awu Kwame o hwa no nyina mama wa hwe so ache Argentina so yesa wa hwe ache wa aye so baba me pa so me dia won ne ho me dia won ne chen ono so dia won me na wo dia na won che won so wo asma wo ka no aye so baba ben Benis social media wariye no amunya yo social media wariye no munyai na ya bodam sam ne jibi sam kura ade kwasa sam no ya tuwo no mu ya nim sia maame no ne ya papa no kura atumi di anim kwasra Obama ye ware anade social media waba no ne suaro no ne papa no ya nim Obama ye ware no ade kwasa sam ne jibi sam kura na afede Musuase wo force woro broni o ye fo wanya sansamfu we bi da aso ne mama akoya fini obi edi bie ana mi share Facebook ana mi share wo ayi TikTok ana mi share he na ebe ano dia kwasasam no ana odi agi 2.something billion e ho be cha sam kwasasam na munyai na ni wo mu kum abusua nyina ni mu ase Someone ni mo ye ka tire mama mo ate. Okay, papa me da say. Benis. Da bena sika no beba. Ben. Antuna the pastor menin no am ngade wan. Okay, nti me dey ho she next week Monday ye beji mo aye no. Why? Would you want na dia to scan the antuna. Wo the mani koku me why? Benis. Men to me so manin kokun. Besi men to me manin kokun. Sika na ba o cash. Eba wonsam.
Cash. What? Venice. Monday. Any elder. Oh, papa, ya sorry penny. And no mame and kasa. Na mama imoye. Why? Hey. Ada we ada dan to mana. Venice. Ben. Misel. Asori penny ba misel. Ko kam me fan catch up. Why? Fanisi kamano. Oti ne me catch on. Wo dentia. E ba ko obedwane. Benis, e ba ko obedwane. Uri am wo fidie ni na me be ka ba ko de akyere. Benis. What free line this one? Me da sinti adwada magi moye. Me da se ma me wie. E pa cho wie de moko. Em se minuani. Minuani. Ena one ne yere wo we Accra. Me so me wo Agron Cedro. Enta ho na yet fine. Wo ma na kasakasa asimi bibia asima na ode ato manim. Te ba ya mre kakra na ode to manim se na yere ye nwome bi a ompe oyiska mana okwa adwuma obaba no na wa ye aduane na wa ma ba ma bibia di na ono ba ache so to bi efi adwuma mo ba nta ko so anta oka na makasa akire wo mo te ba ko ye na mibusa na yiri makuma se ye no kre asema na aduane ye de na meso se wukunu emme na wodi bi cha wukunu me na wodi bi cha dia enye hwe na mmom wodi wukunu umo bi aduane mo di na se wukunu ba na wandidi a ene dia anya fine nta kwa so abe ho na aware de na emu aye fine enti de bi ya wo ye de fine na ntokwa gina na emu aye fine nti ntokwa gina ma wo ma sama ante asem bi a na mnim se ayeyie ti de bi me wo ha na oka che makuma efram se minu ye ni nyoma agu abonten na sa anyoma no so wo sabi oyonreni wo ma ye wo ma achiwade nta oka ya mekasa ya na mefre minu na minu se opie yi chei enti na onam ho de aya na enti ne bufuwi odede na aye no opie a oche oye ne den ofa na chi ana oye ne den so ofa na chi ya sa kwa we be ma dan mu denti kwa okwa na okwa be ma nchen ti ode adi na enti oyi ni o mesi ho sa na de ni ne ma tugu abonten se ene de won me de gina ba bi a ya awokọ no fa kwada ho nti me ka sa me nuen hu na me sa afra makuma yi se one de mesra no na se nyoma ne de onfa nyoma no onfa me ye ni bia so onfa nyoma na ye wo mo achiwade na me kan ya nti nsuo to ade chi nsuo toy wa ye me nua ye ka achire odi wo ye achi ene wo mo na wa aka okwafa nyoma na makuma yi se nyoma no wa bodu atoto nti opase ne kru na obafa nyoma nti me nua ne mfa na me nua ne so jae nti nsuo na etoy no me nua ne kwa adwuma nti nyoma ni na afoy nti sa ka sansu edu manim na mi sansa sister princess denti o so nyoma de onfa ne sanka na wa abo na maame mo amande mo se eyo mo achiwade titi se mi nuen okotwa odwan baako na aponche baako nukure ni won kan na ye me won nti mi di ho abobu na me fefre me maame no mo na wo mo kan se omra nukure de baako pe me kan cha mi nuen se mo nko kwa me kan se mo nko no yensa me pe minim se ebufu abapa nti na sa mo no apiem nta wo se yenye pani a awase yenye pani a obeka wo mayakwa yiye beto yiye ti me ka kire mi nuen se no kre me ka kire nsam no nkwa anko ti ne ye wayiye bi ewodo mpa ase ne ye de sa asam no hye ho edu ya me wo fa na o kaka asam no wan ya ho ankaka one ne wo baba ako na mi nuen kwa hye oba no wo akurase ewodo mpa ase na ne de ye de ko he anche bia na mi nuen fram se oyale ne yefunu nti mi po me kasa no se bia okwa yi no didi basabasa asa sister da bio mi bisa no se njai no ne ye ka achi na ho na da call from the sister ene mantumi ankoto ade officer aban ho mfa no na me sa de nti oso hu se na afuru epeja na me se aban no wo fra na onka no papo na me bo mi kura ma na ye fo so no ba ya ne hu se na yefuni epeja aban no we fra epeja o se wa ko hospital na AFUTUO aka chance ne yere na okunu no credit ba ko pa okay na me so me start me so me ne na anti ba bia makobia wasa na okunu na me fra ne yere ede tu nanim ajase me kon se o dabi aba mi nkunu na me fa aka sasa sister pansra me sraw sa ba hu sesi a wo kra no ye din pa
na abeto so afi wo ba ma te so sunyini na obete se wo na wuku na papa enye ne de nti me sraw me nuanim se wa afom nti wo na papa mo nkasa na dia akobone bia no wo fa ncha aba na ontena ase ye wi de ese na ya aka me kan ya na so wo de momla ye nchen wo dompa ase na me se me da ase se wa akasa nti ni mura na ye ka achi na ka acha me sa me musa na ma me nso ansa na onu ni pani me busa ya na ma me so oh ombra na me da na ase na me ka che me ni o wa akra na me se onko na o de ko nti do ko duru na mbusa na ire so wo ebedu na embom no ye nko asam no so ko wukuada ya wada na ne frame so ya ko na ye ko ye na ya kwa ya de wo nso ma je se wa fun me fuma wa fun me na asam yoma na YouTube gwa ye chi afi so me so princess me so ma fun no enti yoma o cheche na ye ka tutume me fa no manu say ye kwa 30 million na ye pen yoma na ye peska no kra na afi abenu mo senko ye bi mpo anko bebo ba ye si obo bia enye na ye foso ya na ye sika no kwa ya ade no ye kwa ya ade no ye si ye kwa ye wonso ma na akokọ ne dan ne yem eche se afa na obai di kan ka chem se mami fe nukunu nko ba bia na ho no na ye ya ade na ebe ye fi se ye wie ne mami be ya apaye ne papa so ye apaye ote ami ntwa atronton so da enti wo mo ya ade ne odompa asi kro mi wie ye no wukuanda ya wada no na wo mokọ emsa na awotwe mienu na wo mokọ wo mo akurase ya kwa ya na yese ne papa so gun sapa me de no kra ya ba ko na mni ho me ma me kira na nwoma ho de papa ne bubu obi pa na odi danda ni na owie na odi ma na yere nso na ne yere so bobi na ne yere so bobi enti ne yere so echechi onso bo ne de pen no so wo mo so twa wa musu twa abo no nusu twa ya na no so efaaye nti no so fa na je se asomdwe aba wo muntem na obayi ka chem se me fra no ya me ni efri afa na so ye se na de ani age nti ni mu na o ka so no no nyoma na o de pata me no de be ye aduane na o ma atunsa didi na me mbisa anza na wo hwa aba aduane obetumi adi na no ye ni so kakra mpo na obedi a na bibia ye fa na me si o nti ndi me ni hobi e wo ma na me ma me fa je so wie mo di aduane wie na ni yam ekọ so by 5 days em say fia dey be na watch na afi ote obey dem odompo ase omo wo fie dompo ase na omo so wo bi wo ekura ase enti yale ne ye no wa betena krom wo mo fie ye ba en say wo say ye pam minue ni me ma me fi efie ho so wo mo fi ho na wa ya ade na awi enti wo mo fi ho me ma me ni odi na echo odompo ase ya sanka me ma me ni me omo kom ana wo say omo kom mintumi nchire Priscilla dua no nim ho bi mama mpacho be me mimbo ni dua ye de na ye no o se o didi ana no fu ahye ti se umbo ni dua ye de na oba okrom na o papa gu nsa ye twetwa mponchen nkokọ umbo ni dua nti de nti na wo se moda ni dua omo se omo ko bebe Mike ni mami na omo se omo ko bebe no omo se me na mabo ni dua dua me pa cha ti ye den na aka se fa de bre me mami ne me papa no ngunsa mi nyoma na o yitugu abonti no e mami bufui e mami kasa me kasa nsu no man friend so bia mbo ni dua omo se no na ma e bia bibisa ato no enti sa de en ono so mra ne ensu enko ba bia hwehwe se ampa se e dua ba na mo ko edi ne si o ye kwa ye no omo se wafo enti se ma ya de boni mpo na se enya se obehu mabusuafo obeka bibisa atren but enu kwan se woyim nyomagu abonten ti wo afom na ono afom ye se ono na afom wo de na onfom ye na ko yin ne ma okun de before you ne magu abonten mame me satan na me no obi na ye adwuma enti na me pon 5 satan so ma mafie ntem me kwaya washin me bo me de me trin se ya na bo konro bai e ba fie enti me ba fie na obi sa me se me kwa hefa fe na me ba fie o ka na man fie no obi sa ma me fie na me kwadware enti me kwadware na me fa me sika se me kotaduane enti me kwa abonten o ka kire me se baby kura me ko me ko beba na me nwoma e de egu abonten ohona na o sha asese wo yi me nwoma egu abonten enti me kotaduane ne ban no wa locking epono no enti me baaye no na me frɛ me kuma ka kire ne se ade ane bra ye ni otu printi se ma kotaduane ba me nya baby mponye de endi enti nyoma no na me o ka makuma se on sa me nyoma no gu edam ho ma me na me ka kire ne se da bi
Oma me kuna sesa me nyoma ye de ngudem ho no na yi nyoma no gu abonte enyo ono makuma no enti mpese me kuna yi me nyoma gu ngudem ho ma me enti wantie me enti ade chi na me kɔ adwuma be 12 na nso bi start se to nso no bu me nyoma nyina enti ade chi enti na mpese akuma be sesa ne ma na kɔ de me pese ono na yese yi me nyoma gu dem ho abufu aba na wakuma abam wo na wafa wakuma na wakuma se ni nuafom ti obesesa die na wo pese be ma na de ne nsa so ne manum otweko me de me say ono na yese wo sesa die ntia enya bibia me pese ono na sanyoma ne gu abon na wakuma wo de respect am wakuma no abona mane no waba wonse ni nua na anya ade ti otwe wo niama na koda mu biu wo se da bi me pese be ma na som die ntia mame enya bibia nti na me pese ko ye e ma me saa ti wanye no na o sha se yare dabi wanye no nti oni ono akire na me ba omuma akwan na me kra ne se me papa me nana nso afrim nti na se me kɔ hɔ nti o ka che me se me ndi nkan na ye di na wo twe dan wi a 2 weeks time obeba nti me tina hɔ sa omma me tina bibisa ne sa wamba ena me bisa ne se sisi ano ye me nana 1 week ye di me nana 1 week na wi nti tambe na obeba afi me kan no odimi atoa saa wamba bepim ne kopim se ni bra ba ko bi wu wodumpo ase a obai na eyi ena oni ni bra ebae ho na papa ka kire ne se sisi anade na waye no menwoma na watugu abonte no enye enti betimi di ho sunsun aso ayeden abre no enti no obeje no odwan eni insakakra eni no ma dia bompa no ma yibibi efro na sumdwa ayede aba enti o ka che me kunu wanwa wanfi ebepim ne Benis hwede ukunu yayi Benis hwe wa hunim no ne dada mu wo yam nso ma me mehu me mbo ni dua ye se wo Priscilla se umoni dua ya nke beje aponche ayi apaye mame wo papa se won fa aponche mra ne ngunsa ana ne mompa enyi bibi afiri kire se bibi wo ho a e wo se yi edi free ho ye ka kire no wanfi anam chese se hwede waye ye bende mame mi hwe nanim hwe nanim onye omobo oh mame nukro de e ba kope me no me nya ne ti ye bende enya ono ano ho me nya ne hwe Priscilla mame oba ne papa ye bende mame sisi ami nyame adom yakọ baabi o matwa akokọ bibi se on so yakasa o so afom no sa enti ba don se on so ne yire afom no ko mo odua o se on se de siti tie mo ko baabi na epiem yase wo so afom no foma afom no na e de afom me o man ka de cross na mo ka so afom wo so afom no ba on se foma wafom ukuru nyo no waja ne de achewo wa modua wakata wo de no so ti die nti na obehwe se dua bi wo ho a enku no mame me mbo ni dua ti e bende na no ho ato no mame die be ye no ya ye awie enti mi mpo mi ka kire ni se ya ye awie ne ho nto no na me ka kire so se aponche na o kan no wa mpamua mo so mo krom ye se ye chi se be ma betwe niema egu abonte ama nsu ato aguso sa anu na ye ko baabi na o mo sesa de a onfa akokọ ni kosua ne nda ne dua no nti ya dan akokọ na moje ana aponche na moje da bi edua bo no me se mo se watwe niema egu abonte mo krom ye chisa ana meboa ti die ho na wo se wo ye anu na ye se wo ye wanye anam sisisi ano eku no ti onye den mame mi if you said we are done ye ya dane ma o ka cha me se ya dane wo yiwie kra sa aponche no awose mi nua isan ye enti so no na o hye na oje na se mi nua no ho beto na on kan kire ye ya de ba yi na ya ma na ate de okuma ne kan jo se moaje akokọ kire no ofie ahode mai sa ponche ne ba ne ho beto ka kire ne se ya dane dua na se enye ya ende o muntan ko ude ye be ko hospital ye men so no so ho a me de be ma o mo cause todan so ye be se duabo ebi nso na kidneys o hwe na ni kura na ni ne ma ne kom ne
liver wɔ hɔ kidney wɔ hɔ ti hospital ko bi wa crap dia no mka kyerɛ no ɔkɔ yɛ detect kidneys some call ye labs. Also running labs. Lab no detailed one. And also kokoye. I will say a cornea hospital papa now running labs. Papa. Near the said there was system no. Yeah, shut it down no. Now yet to me the huno. Ti say upon chino we are sure say was see a coach upon tibina at the hotobe ba Priscilla. Yeah. O mami wo fie ha. Muntu agina mre. Muntu agina mre. O mo so mo kania na ye beba. Me kun na kwasi na me wala na. Me mpani bi mo no ntena na se no no awai. Onu abro na anyi so begu mani masi. Me bere papa. O papa kwasi ampani o papa na wo na wawu no kwasi ampani no ono no nyemme nti ono na me ne besa wu papa besa wu biom na o maame na waye sa tata no nso no de na daase Lord wonderful bakuso be Ghana president de bi bakuso amza ono ba se galam se no betu ase enne yenkora amienu we wa ha Titu ne sa Lord Beja Charles 0.7 Lord dear Mwedike huno na Obeja Ninia Charles wonderful Charles na ne dikai wo hole in heart surgery Mesa mama camera nanko he My twinkle twinkle little stars My Lord and my Charles for Mike no I want to say Just want to what to say. Patreye. Now una udi ansa wo. Praise be sorry them. There you are. So me fan nyum no to so. Say them say me mo ball to park the so. Ya be ball free ha kwa Afghanistan. Anamboa. Sa me fan nyum no to so. Ubedi asa kakra. Interest by day. Oh, dear nyame to me. Interest day. Dear Pana Ope, Asa na bo. Open mienu. Oh, and you benabe. Gospel song. Gospel, Budia. Then I down question, then I'm a boy. No, and I will saw 2 night left, right. Monfa video netoso. Juana. Juana. Dawaye, hallelujah, just say, Mr. Mupejamano, Juana, Nawaye, hallelujah, and Yano Juana, Nawaye, Onyamia ye, Amana ye fe. Oh, nyame waye amana broso. Wonderful. Me kai Charles betna manim no collapse. Oh. Hey. Oh. Yani Dr. Brian Komfo anoche. Afa me nkoti social media momo say binom say me mane akore ya hwehwe ho. May the Lord have mercy on you. Onyame hu mobo wate na sacha wadwen. Kore yare se wuto didi agro. Ene wedi onyankopon aye. Shedi onyame ordinance canon na maduye forso. Oh yes it. Abofresi onto me mfama seda. Enio. Obanso onia Lord. Lord onso kan ho. Lord etiefo na moso. Ye yahoden ne se yede ano bekekam. Na onyame aka wakoma na oso waboa no. Wanyi sika twitwiri di. Ene ukoye sedwe sika ye bodin kwa ye ntumi. Me no kase me wa waiting hole in heart patient Caleb enso gira me konso debia so ye dollar ne koso na sika na koso debia dollar ne koso Charles menkai Charles awesome na kure se do si da intimate me aka Charles say Charles muniwe oh nyame hu mobo wate na sacha wadwene ento wada kora no ne de sika aka no kolebu no se me nene hyehyɛ ho no akoda kolebu na kolebu koso de sekai etwa no wenyina ni hwe hefa nyame ohun ye modo Charles mame
For Mike no mame. Eno ho efe. Me da se ma. Ho efe. Ompe kasa. Ewie. Oni asori pani so na ba yo. Pasai. Yo, ewie. Ka se wie no no so akakakra bi aka ho. Yo. Ya o. Say yare ne sesa o. Wo de hye yare a woni ahoto. Obapa wo ye dey. Wontumi kura nkọ saloon wo siesie ho. Wo ye dey. Hwede nyame aye. Ene ne bana hoto nti no ebi kura ka ne maame anigye. Hallelujah. Charles maame miti o. Yo ahade boko. Asana me she madansi de na ase na na do bi ase no miti yo ba ko na me she 100.7 ya sha ase. Wo nyumenyi nara edawa se wo die wo asa fuye eja udi mono udi mona Jumenyinara edawa se ampara asafoye Yesu udimono Hallelujah. Amen. So meda ochedi amponya kupon na se. Ofata. Se wahwe yen so fiti March. Ayen last year. Fiti March abepi mene de ya. Se me hwe de Awurade ayama mene mebusia. Eni me ba chas. Eni adofo, eni antina, eni ewiase afane nyina. Awurade ni ameka ne se Awurade me dawase. Awurade me yiwa yesan se usu na wo yekese. Awurade fa se nye wo anka ye ntimi emma ha mbetna ha ewie. Awurade ni ameka se asida enka wodinda. Awurade me dawase. Secondly, antina nyankopon onfrisro papa sofo nyankopon onshiramo onyamo kese wajuma pa mo ye enkofo bebre even kra ye kofie ye ko hospital bi hu ye o ka che ye nse enye nukure na danfo se enye nukure nso odi chance kire na o se enye nukure na nso esanse Kristo be wu di gi ye nkwa na ono de onim nukure ne nti no eye nukure pa se wagye me ne memba Erade ni ameka ne santi na nyakopo enhira wate odra ye ba ha wo gi kire ye Debia mi na mana mi kan wase na mi do ho dance oni papa sofo eni mo boafo nyina antina nyuma job onu nyuma ha bo he wale nyame nhira mu nyina asante mai Ghana mai. Yes, mai. From Nigeria for Namibia, Afghanistan, Libya. Dubai, Paul Segole,
mistake. Baby free, kwada so swame. 31st market. I took a seal life for Asafo Obia. So me born my mistake. Ejombia and Kaneshi market. Circle bebia. Yamo dia fate. Christo or same mudia so no can send be emede or smerie. It is finished. We are Christo ni bia ubuta bia Christo we riena dada. Yedi jidia na to anamo. Let me say we ni jidia obe mem. Disciples kwedi Yesu echi. Na Yesu adahate. Bema bela ni jidia subolo bosei. Na mwamudi na echi nyama mo musro. Momem ewurade bema bela otimi nante poso na epoa maso chimo nam so ni wunya ohu sanya me no ne yetwere no ye ntwere wiase ene de wa no beka ya twere nyame a otimi nante poso edi kire nipa eno ne ya dance ye gidie nti ye nim se ye mem so nyame ka se you eye ane so nyame na eka da bia eye da bi na nyame aka ane amasa mofra we ye ni monyam se hais many di kura na mepe mesi many dia mepe say me hu omo nan mani age oh yes say omo sanfa yonko wo Kristo mu omo ya nuanom wo Kristo mu omo botai nti onyame de ombesie ni nwunu nase na omo afefa ye kese na botai no so abam yada mo ase nyame te ani frafo du yare omo koi ba ko ba o sinka ye ne wen aseda die ehia nipa nkwan ka sompa me se be fa na seda ma no cause enam no so no nyame de ye ti mo ba se ya na ayeye ni je ayeye hohoahoa na tiefo nso hunu se nyame ye no so makai ti minim so mo so mo seda mu de aka eche na do so mo so mo yi mame ati na mbajo Charles say e ba me tu say nyum we mano nti me tu amano mate sana ye free my Charles he o see any dance on me tu wesini he has promised he will never fail we will trust him he has promised he will never fail His faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. Praise be a sorry one cry so nyame srabo. A sorry baby, a sorry penny for so ye mama ji ye nua bai se nua na ho kire bremu. Oh mama nyame srabo. Ye kai ne o ye nyame o nsrabo. Pa. Ona na Charles dase. Nye wahwe wo ne ho nyina ye nim se wadi nkunim no uso bedi nkunim e chance anuanom amobai nyina kase ye makwan a bre no betia he na so asore pani de wo ya asore pani ti obeka bibi kakra twato de amai mama 00. Abusiafo niame kan se onyame a ohyira ofre nipa na ohyira no wo a wutie ye ne ena nanu ya ba so utie yen enye obia na etimi yi sika no but obi ha e kan wakoma e ma wo so bompa e ka se erade ehu akola yi mobo wo so a wakoma udidi abofra ye ti wo so onyame enhyira o me de me hu se eye miracle kase na erade ayama tas esan se me kai e miracle anu twahwe ya omo ba sorry no me na be si manim the man ya sorry so twa here starting as all sorry no be twahwe ka se bia pastor na ne sese ho okay omo ayi dio papa omo nim twa here wa sorry yen ko ma ente be si manim no emra me na me di no takola to kai mo aye ko hospital na nia e kamakoma na yakọ na mabusa ne maame no wachi o se wati nani o si da bi ne obatan
na kola wo collapse o ka kire ne se tas shahudin wan shahudin me kaya na me yema shim se oba tan ni ba e collapse na akola no ka cha akola ne se on hye ne hodin abusua akola no so ntihwe samre no na me hu se oba tan no wa pem abusua wa me see wuyi bi obo mpaye antina woni ukrim nyina baby biara mo bedu a mo bepem no sina opem ye na awrade bie kwan man baby a mo bedu bia mo bepem no onyankopon omie kwan man. Amen. Charles Monsoye nyina ho Charles Mama da wo di birthday sada na no so di ni birthday. Hey, Charles here 19th October. Hey, spirit alike. Hey, birthday boy. October born. Maba. Mon femme on santu muko. Onunia. Mon femme san. Kasi eda mwasio. Mon kanche yeti. Mantio. Yeda mwasio. Mantio. Yeda mwasio. Fede mbetimi akasa diabetes benku yeda mwasio mon kaniye. Yeda mwasio. Hey, Charles Mantio, Lord. Yeda mwasio. Charles Lord yo. Lord the president obedi tibi bia president. Yeah, October 4 so the bugankwa. Monsankabio. Yeda mwasio. Perfect. Lord Mantio. Yeda mwasio. Charles Akao. Yeda mwasio. Bye. Onia abrochire fo omo bre papa na ema ni bi ho so na o mai ho se omo de omo nsoma o se from nti o ya obagiu sika di ete se o ho na sika bi abeto ne phone so obu ha sika beto ne phone so oni ba bi e free by entema no akwapo yi enu bi na ema no eye no na o hwa Ghana ha de o taye sa obi abodu akun senka o ye sa na o mani man ni sika kwa na odi no ampene ne anye ne ho ade a nanka asem ede na asem ko nenso wapene se enye ho ade ma ya ho ade wapene se enye ho ade ma ya ho ade wie enti edie enti na ye se wo ye wadwen se o nko be ma na ho na mo be ko UK yo ma se da ni nipa na o ye pepa na ye plan se je so ko fa UK ansa na abakodu on so wantumi anko wo ko so wa kwa kwanyem abrochi UK wo banyem wo ho wo ska in fact mema no yema ye ni na ho saa azan we no abache eba ya che saa no ma se no se wo ho na wo pese wo ware obi Ghana ha yiska wa se no ha de be fa wo nua bi kura ko ya nkan fa so sesi na wo nua no kro mo wechi na nka so betun abefa wo no wa nya wadon so obefa mo na de wo pese wo ware na pese wo befa no ko your problem e wom se o betumi amane yere akode nanso mi de mi ntiase e ma bebre ni abrochire ho ana se ma na mo wo Ghana ha na o makodo abrochire no mo nware no mo koduru ha no o madwen ye ana mo koduru ho na asebe o madwen nya adwuma se o be ma ware na obi one ne betumi atena ana o bebre ne ho ase ama na na mi ntiase o se wo ho e ma bebre wo ha wo no wo ni paper babu ha wo ni paper ibi nkra mo nyina makodi ho no cost no bo fom we ye adwuma na ke bebo am no da bi o omo se omo mpe no omo pesebe krasi ni ba a wo Ghana ha na se brebre no ni koduru ho nso anu asa ko gya no ya so den nipa ya so den me nim se abrochefo no kra na omo hu hia me papa omo nso ani binimu ye saade na omo se ni sika obu ane ma me kra wo pe se yi 20 cedi kra akotoko obi atonaduane so anu abanchi bi a wo pe 20 cedi bi akoton wo edi bi akotoko obi atoso ne nso wo nya da na be ma kwabrane a ne maame mutiti omowure mi ton kokko di kokko si awo a e na omo di twa ne twum no na ono wo di sika esen ni oba bi obabi na odi se no kwa abrochefo mama start se mo yesa mesrem mo mama dwum na ho na we no omu nyae sa TikTok fo no nye ho ne ware se wo so sie ni pa no se ekoyie se nkoyie eno anu fitin ya o se meware o bepewo na pictures no ro de sen ne wo be hu se original minka sanche minim se moya mature de obi apekene de wo mti be se obe subscribe na wa share na atumi ama ya hoden ne de more videos akoso abro bye.
Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.